Nha fidju, labanta di txon bu pega na arma. Uh, modi ki ta faladu ku Mayra Andrade frenti di un kamera? Mayra, ki show, ki enkantu! Uh, nos nu gosta bastanti, primeru bes na Tarrafal, ami pratikamenti N sistiu na otus uh, sidadi, i Tarrafal primeru bes ki a ta xintiu. I bo, primeru bes ki bu sa ta xinti Tarrafal? Não, ami N kria ta xinti Tarrafal. Yeah. Ami Tarrafal é um Tarrafal é um paraíso, é um lugar ki ta ki ta alimentan desde sempre. N ta sta sempre aquela ki N sa ta falaba, N sa fala ku público, N ta sta sempre em êxtase hora ki N ta ben li. É, é um lugar de, de um alguém recarrega energias realmente. Então, para mim, para mim é uma oportunidade imensa, é uma honra conseguir devolver um bocadinho daquilo que Tarrafal da vida inteira, bem canta ali para a primeira vez. Primeiro mesmo. Yeah, e não só Tarrafal nesse estado físico, mas também nesse estado humano e criativo. Não sei, na bus obra tem dois compositores lá de nome, você fala de Princesita e Mário Lúcio, que está sempre presente na bus trabalho. E você num evento organizado para Mário Lúcio. Você conta xinti desse ambiente, desse evento pela paz? É, não se xinti, mas, ou seja, Mário sempre tive aquele visão ali de coisas, de, ele tá fazer coisas de uma maneira muito especial. Ele tá, um tacho que tá perdi nunca de vista coisa que realmente é importante e nesse 2024 era muito importante marca centenário de Cabral. É um conchimário há muitos anos, quando tinha 14, 15 anos, me era um de que frequentadora de Quintal da Música, então praia adianta tá desponta é, lá com ele, com todo alguém que começa naquela altura lá também. Então, não tem um caminho de muitos anos. Às vezes você está falando a mesma música que grava com ele, que é a afinação de José com Joana, já tem 20 anos que não grava. Então, quer dizer, é, para mim é, um, é uma alegria estar com um amigo num, nascer berço, né? É, para homenagear Cabral, para cantar para o público de Tarrafal, enfim, é, é lindo, é bonito. E para celebrar paz também, que assim, né? Cara, você gosta de tremer, não espera, mas que está feio no ecrã. Não, também é diante, bonito. Não, mas diante dessa beldade ali, a beleza passa longe. Não, a beldade é, de, é, é bonita, a mãe está mais bonito que está a mim, de certeza. Minha mãe também, que também é mais bonito que está a mim. Mas uma coisa agora, Mayra, é uma pessoa imaginável, é? Eu falei assim, uma pessoa imaginária. Imaginária. Eu falei, uma pessoa imaginária. Que ele é a coisa mais bonita que já me falado, parecendo. Nos últimos muitos anos, nos últimos muitos anos, aquele senhor na público falou, mas era boa uma pessoa imaginária, né? Sim. Então, uma coisa assim do outro mundo, né? Uma coisa especial. E tinha que vir uma pessoa de Tarrafal, que assim, é um lugar que é especial. E isso acontece esse momento, esse evento. É um evento, não falo sempre, é um evento único que está a ser. Forma que está a organizar e a organização que está a fazer, logo na entrada, no primeiro dia, aquele encontro, intercâmbio com artistas, que é uma coisa que cabe nos seus eventos, festivais. Artista também é para hotel, depois show, hotel, onde que, que bem, que tem aquele convívio às vezes, deixa eu ver. E como é que sente disso? Hoje, eu nunca participo no convívio, nunca sabia nem matinha. Ai, ai, mas olha! Não, Buni. Ah, aquele de... Ah, ok, aquele brinde de chegada, aquele... Ah, não, claro. Não, a minha chega lá, bato cadeiras para Sampar, não tive, não tive que dar cotorno, com muito prazer, já durante dar um cotorno. É, sim, que é... Música te alimenta de vida, né? Nunca pode viver numa bolha. E embora não te satisfeito na estrada, não te satisfeito exposto, às vezes cansado, na hora que não te chega num lugar que a pessoa está acolhendo, que tinha simplicidade, que não te sente em casa, é só aquilo que não te pede, na verdade, não te quer estar à vontade. E a hora que não pode estar à vontade, nós é tudo, nós é tudo ali para não partilha, né? E o filho, como é que você está direito? Está direito, graças a Deus, essa é maravilhosa. Yeah. Yeah, E a hora que você gosta para concerto, você fica aquele horário? Sempre, cada minuto. Wow. Yeah. Então, a maior parte de vezes gosta de comigo na turnê. Mas às vezes li cada bem. Aquela música que que o canta é dedicado a ela? Não, aquela música não escreveu para meu irmão. Ah, Quando ok. meu irmão mais novo saí de casa para a bastura, começa a ser vida. Yeah. Obrigada. É uma música bonita. Obrigada. Obrigado pela, pela participação. Sucesso no teu show, Mayra. Ok, obrigada. Para nós também. Yeah. Quando beijar, nos recantos imperfeitos, com menos rigor apontar, quem seria eu? Sou a mão da tua ternura.